tervist kõikidele fännidele , olete tagasi jõudnud siia huugaja channel'isse , kus on mul käimas nüüd hommik huugajaga number 5 . käes on 16. jaanuar , esmaspäev ja esmaspäeviti hakkavadki need videod siis tulema netti , sellepärast et see on minu jaoks kõige parem päev . eelmine video sai väga palju positiivset vastukaja , ma olen selle üle väga-väga tänulik . kas Marti Allik endiselt mind subscribe ib , on juba natukene kahtluse all , aga eluga tuleb lihtsalt edasi minna , vahel ei saagi kõigile meeldida  aga alustaks täna siis negatiivse uudisega , et saaks selle kiiresti kaelast ära ja saaks video lõpuni siis edasi pulli teha . paar päeva tagasi suri siis ära legendaarne spordikommentaator Lembitu Kuuse , kes võitles siis raske haigusega . Lembit oli tore mees , Lembit oli arvatavasti üks Eesti emotsionaalsemaid spordikommentaatoreid ja mul on väga hea meel , et sellised asjad jäävad kuskile , ma ei tea , ETV arhiivi kuskile , et saavad ka meie lapsed vaadata , kuidas Veerpalu seal sõtkub ja Lembitu läheb mikri taga stuudios päris segaseks . 854,4 on täna parim aeg . Andrus Veerpalu on maailmameister siin Liberetsis . kahekordne olümpiavõitja Andrus Veerpalu on nüüd ka kahekordne maailmameister . suurepärane , fantastiline , imeline tagasitulek Andrus Veerpalult tippu . kas te mäletate , kuidas kunagi oli see suusatamine niivõrd rahvasport , et kui sa olid koolis , Kristina Šmigun sõitis ja kutsutigi kogu kool või klass või mis iganes kutsuti kokku ja vaadatigi lihtsalt , kuidas Eesti sportlane mingit asja võidab ja samal ajal Lembitu Kuuse seal kõrval karjub ja ilgelt kihvt oli . Kurb , et meil ei ole enam sellist Kristina Šmiguni või Andrus Veerpalu . aga lähme edasi . meie , eestlased , oleme ikka päris tubli rahvas , kui asi puudutab raha kulutamist . ettevõtluse arendamise sihtasutus pani siis magama 200 000 eurot , et teha siis selline roheline lätakas , mis pidavat siis olema nüüd uus Eesti märk . teate , mina kohe võtan siit need nimed , Alari Orav ja Jan Tomson . 200 000 eurot , et teha siuke lätakas , Estonia.ee veebikeskkond ja brand.estonia.ee mingisugune keskkond veel . Läks maksma siis see kogu jant teil . kuule , no come on , kuidas , mina ei saa aru , kuidas saab selliste asjade peale nii palju raha minna . 200 000 eurot , kas te kujutate ette või ? issand jumal , see näeb välja nagu mingi , teate , palju 200 000 eurot on või ? 200 000 eurot on 2,5 milli krooni , kui me siin väikest throwback Monday'd nüüd teeme . ja ma ütlen ausalt , siukse rohelise lätaka mingisuguste siniste elementidega saaks isegi hakkama oma üks mu sõber Pauka , kes on kõige kuradi kunstivaesem inimene üldse . tahtsin sellepärast Paukat mainida , sest mul on üks lahe klipp sellest , kuidas ta front flipi üritab . aga pidi olema siis rändrahn see . mina ütleks , et see on mingi kuradi roheline ollus , mis nutab , sellepärast et ta nii rõve pilt on . aga egas midagi , noh , selles mõttes jälle meil ei ole nagu mitte midagi teha . 200 000 eurot , roheline lätakas . Welcome to Estonia . teate küll seda kohta nimega Hooters , ei , mitte Shooters , Hooters , ma räägin praegu Ameerika maailmast . Hooters mõtles siis välja sellise asja , et kui Piff on oma Tinderi date'il , siis saab ta kasutada siukest salajast salakoodi , mis noh , mina tean ka seda koodi juba , nii et ma ei teagi , et kui salajane see on . ja kui seda koodi nii-öelda kasutada , tuuakse sulle siis lauda shotid , mida nad ise nimetavad angel shotiks , et see siis natukene teeb julgemaks kindlasti , muudab selle klemmi , kellega sa seal date'il oled , natukene atraktiivsemaks ja toredamaks ja noh , selles mõttes alkohol on alati siuke tore asi , connecting people , vodka . kuigi noh , minu arust , kui sa viid oma Tinderi date'i Hootersisse , kus on maikadega , push-up praadega , suurte rindadega naised , kes jooksevad kandikud õlut täis ringi , siis võib tekkida natukene probleeme . mina isiklikult viiks kuskile rahulikumasse kohta , noh , kas siis sushit sööma või läheks sööks mingit , ma ei tea , mingit lihavärki niimoodi rahulikult kahekesti . igatahes jah , selline asi siis juhtub meil Ameerikamaal , nii et ka kõikidele Eesti toitlustusettevõtjatele anname siis ka väikse vihje , et tihtipeale on niimoodi , et lähed kohtingule ja avastad , et täitsa perses kui kuradi mõttetu lamp , basic inimene ja ongi vsjo . aga kui oleks siis angel shot'id kuskilt võtta , mingisugune 2-3 tükki neid kiiresti alla taguda endale , siis võib-olla toob õhtu midagi . tere küll , noh  eksperdid väidavad , et karmimad karistused ei muudaks purjuspeaga sõitmist vähemaks ,
millega ma selles mõttes olen nõus, sest et inimene, kes istub purjus peaga rooli, ei mõtle tollel ajahetkel sellest, kas ta jääb vahele või mitte. Ta mõtleb sellest, et tal on vaja sõita autoga punkti A punkti B või ta tahab lihtsalt mingisugust pulli saada, mida iganes. Purjus peaga sõitmine on kõige isekam asi, mida üldse keegi saab teha, sest et sa ei sea ohtu ainult ennast, vaid sa sead ohtu ka mu naabri 10-aastase Maria väikse koera, kelle sa võid surnuks sõita ja pärast Maria nutab 3 päeva niimoodi, et kuradi silmad on punased, nagu oleks 3 kedo tõmmand. See on nii perses asi, ära sõida purjus peaga. Sul on võimalus lihtsalt pidu edasi panna ja mitte seda autot üldse puutuda. Sul on võimalus kutsuda mingi sõber järgi. Kui sa saad aru, sul vakstu peal ikka on üks sõber ju. Üks sõber sul ikka on, kes sulle viitsib järgi tulla, kui sa purjus peaga kuskilt pealt koju tahad. Nii et mõelge kõik muha kaasa. Kas võivad mingisugused räigemad karistused muuta seda drunk drivingut vähemaks või mitte? No, räägin, mina ei usu sellepärast, et sa alkohol peaga sa ei mõtle sellised asja, et reaalselt sa istud sinna ja mõtled, et mine perse, kus ma paneks peaga teise käigu sisse ja kuridi lapad seal põhja, et ma loodan, et meie tehnika areneb nii kaugele, et kunagi kui sa purjus peaga istud rooli ja võtid keerad, siis tuleb hologram välja sellest Pärnu MMA vennast, kes ilmub sulle auto kõrvale ja siis ütleb: kuuled, me räägime sellega hiljem, ma tõmban sul kannaga rekku niimoodi, et sa ise ka ei usu. Eks minu siuke päris hea lahendus, aga no siin tuleb ainult jah tehnikat järgi oodata. Ja lõpetuseks siis viimane uudis ikkagi meie kodumaalt, kus täna valime välja oma vakstupea of the day, kelleks on siis endine ettevõtlusminister, kuid nüüd on ta Riigikogu väliskomisjoni liige, Liisa Oviir. Liisa on meil siuke tore, agar naine, kindlasti väga vahva, aga selle eest, et ta tahab sellist asja teha, pean ma talle kahjuks andma ühe vakstupea särgi. Liisa siis läks küsima Jüri Rataselt, kas ta võib teha sellised asja, nagu seda oleks Team Estonia, mis keskenduks siis selle peale, et Eesti oleks maailmas paremini nähtaval. No, ühesõnaga teha Eestile reklaami. Team Estonia. Esiteks see nimi on juba selline, et see juba kõlab selliselt, et sealt panakse normaalselt mingisugust raha kõrval, et mingisugused ärikad saaksid ringi reisida. See on ma praegu vingun nagu keskmine eestlane, aga no, meil ei ole vaja mingisugust organisatsiooni või mingit asja tekitada. Kui sa tahad Eestit tutvustada, palun rahastage neid startup'e ja mingisuguseid muid asju, kes reaalselt midagi teevad ja leiutavad. Sest no, ainukene siuke valdkond, mille abil me saaksime kõige lihtsamalt kuulsaks, ongi infotehnoloogia valdkond. Kui mingisugune Liisa Oviir tahab teha enda mingisuguse Team Estonia, kes hakkab lihtsalt maailmas ringi trippima ja investoritega juttu rääkima, et kuulad, et tulge investeerige meile ka, et meil on päris lahe riik, siis mina ei usu siuksesse asja. Ma arvan, et kui me teeksime mingisuguse laheda appi või programmi, mida iga inimene maailmas igapäev kasutaks, oleks Eesti see maine nagu pah! Mitte, et mingisugune Liisa tahab teha Team Estonia. Come on, Liisa! Tule oma vakstupea särgile järgi ja võime natukene juttu ka rääkida. Ma räägin sulle lähemalt, kuidas Eesti maailma kaardile tuua. Oota, kuulake seda ka. Üks mu soove on, et oleksime järgmise James Bondi avakaadrites, et seal oleks näiteks Eesti ja Tallinn ja laulupidu ning Bond püüaks kurikaela näiteks laulukaare pealt. See oleks väga suur ja mõjus asi, kuidas saada riigi tuntus suurendada, selitas endine ettevõtlusminister. James Bondi film, ma saan aru, et see on näide ja niimoodi, aga no jällegi on see olukord, sa olid endine ettevõtlusminister, sa peaks seda asja natukene paremini serveerima, arvestades su mineviku ja su teadmisi ja su kõike, et kui sa hakkad siin mingisugust James Bondi näidet tegema, et sa tahad, et me oleks kuskil Hollywoodi filmis avakaadrites, siis Schrechlich, saksa keeles hirmus. Nii, aga ega mul tegelikult rohkem midagi lobised ei olegi, aga olge mõnusad, olge ägedad ja ärge tehke midagi, mida mina ei teeks. Skrrr!